Pero, brat. Kak je retardi, spali sad ovde, brate, da izgubimo ovakav game i plus, gledaj šta mi se desilo, koliko sam ispao slepac. Pa kurva mene juri, brate, ja ne znam šta sam ovde uradio, sad mnogo sam se ispalio tu, brate. Ali ovde sam ga ispro... Bam! Ti vidiš ovo, vrat. Šta ti kažem, smejanje jebem li joj majku da jebem u pičku.